Comment nous y est? Bienvenue sur channel là qui c'est cuisiner avec Vava. Avant d'aller plus loin, ma première c'est chaque monde qui déjà abonné sur channel là et ma première c'est au même tout qui gagne pour abonner sur channel là. M'a demandé ou pas oublier partager vidéo et puis bam yo like, quitter critique yo dans commentaire yo pour moi s'il te plaît mes amours. S'il te plaît. Jodi a, moi pote yon bel ti recette pour nous. Ah, avant m'oublier, moi j'en un pile commentaire brésilien qui t'a aimé suivre, cap suivre moi qui t'a aimé comprendre, qui t'a aimé tendre un peu dans sa mamdia. Moi faire une vidéo en portugais et en créole. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao meu canal Cozinhando com a Vanessa. Agradeço cada um de vocês pelos comentários, né? E agradeço muito, muito de coração. Hoje, a receita de hoje é um canudinho. Canudinho no modo, tipo, no mundo haitiano, no mundo, canudinho do meu país. Jodia, o receita de jodia, chéri mio, c'est yon cornet. Qui j'en capable faire un bon petit cornet farci. OK? Je dis vraiment facile, vraiment intéressant. Cornet. Ou ka manger cornet, ou ka fin fond cornet, ou mette sauve en dedans, ou ka mette chocolat en dedans, ou ka mette un liquide en dedans, ou ka manger le douce, ou ka manger la sel. Comme ça tout. Ou ka manger la viande moulue, ou ka manger la viande poule, ou ka manger la fromage. Ou fait sauve ensemble avec un cornet. Eh bien, je dis à cette recette, ça me dépote pour nous. Suivez avec vidéo avec patience. J'espère que vous avez aimé vidéo, j'espère que vous avez quitté commentaire pour moi, bon mon like et puis pas oublier partager vidéo pour aider à avancer ensemble avec Chanel là. Pas oublier, bon Dieu aimé, bon Dieu prend soin, bon Dieu guéri. Deus abençoe vocês. Vamos começar. Eh bien, ok, chéri mio, pour nous commencer la recette, qui ça n'a besoin? Nous avons besoin de farine. Là, nous avons 2 tasses de farine. Nous avons besoin de lait. Nous avons besoin de poudre de levure là. Nous avons besoin de jaune d'œuf. Nous avons besoin de petit sel. Et puis, nous avons besoin de beurre. A gente vai precisar de farinha de trigo. A gente tem 2 taças de farinha aqui. Fermento, leite, manteiga, uma pitada de sal e um ovo, tá? E a gente vai precisar dessas forminhas também. Eu já untei minhas forminhas com manteiga, tá? A gente vai precisar dessas forminhas. Eu tenho 12. A gente vai começar. Eu vou precisar de uma colher de manteiga, tá? Uma boa colher de manteiga. Moi, je prends une bonne cuillère beurre, même propre, minha mão tá limpa. E eu vou misturar a manteiga junto com a farinha. Assim, ó, vou trabalhar a farinha com a minha mão. Mas travailler farine ensemble avec mes mains. Ok? Não pode se bagar main comme ça, c'est cornet. Moi, j'aime la viande moulue en pile. Mais étant donné que il n'y a pas tout le monde qui mange viande moulue, il y a des gens qui ne mangent pas viande moulue. Il y a des gens qui c'est viande poule, ils mangent. Ok? Nous, moi, travaille farine ensemble avec mes mains. Nous avons des petits boules toujours, mais qui pas de problème. Ok, chéri mio? Ok? Moi, bien travaille farine beurre ensemble avec farine. A manteiga já tá derretida na farinha, olha, ó. Agora eu vou adicionar o ovo, sem o cralinho, tá? O ovo é só a gema, tá? Ó. Eu vou misturar seulement jaune d'œuf, ok, chéri meu? Moi, para mélanger, eu vou misturar, tô misturando.
Vou misturando. Agora eu vou adicionar o sal no leite. Ó, você viu? Só pra você ver, só pra vocês verem como que tá minha farinha, ó. Ó, eu vou adicionar o sal no leite. Ó, minha pitada de sal. Eu vou adicionar. Eu vou misturar com a ponta dessa colher, né? Tá bom? E eu vou misturar o fermento junto com a farinha. Vou ter supposé meter levure là déjà ensemble avec farine. Uma fonte boissée. Tá? Ó. Ok? Vou misturando. Agora eu vou adicionar o leite pouco a pouco. Vou meter ele lá, ticas por ticas. Tudo nem que eu recebo meu papo en pile. Moi juste voulais partager li ensemble avec nous et que moi gen moun tout qui m'a demni petit bracelet. Ça va dépendre de mesure de grosseur tasse farine ou de grosseur tasse parce que ça qui arrive une petite tasse, tout tasse pas même genre mais moi gen mesure normale qui fait que ouais utiliser li, ok? C'est pour ça que faut mettre au propre pour faire bagay ça. Por isso que as suas mãos devem estar tudo limpo, né? Para fazer o canudinho. O canudinho. Por quê? Porque você não vai conseguir lavar mais o canudinho, né? Ó, a mão tem que estar bem limpa. Ó, e a minha massa tem que descansar um pouco. Eu vou colocar minha massa para descansar, né? Ó, é assim. Ó, eu vou passar um plástico filme na minha massa e eu vou deixar na geladeira por mais ou menos 30 minutos, tá bom? Ok, chéri mio, moi kite mas mwen farine nan pose pendant yon 10-15 minutes. Comme ou ka wè, pou nye mwen pase ou lo sou li pou mwen ouvel. Mwen pou opte la deja, mwen la gon ti kras farine. Ok? Mwen mette farine sou sa. Juste pou mwen ka ouvel farine nan, masa. Ok? Pou mwen ka fè form konè. Ay, faut que moi manger bagay ça parce qu'il fait ready. C'est le mari qui va manger. Pas vrai chérie? Bon, Ok chérie mio, comme nous ka wè, moi fin ouvert farine moi, m'a ouvert le plus. M'pas ka ouvert trop fin, ok? Moi pas ka ouvert, moi pas ka quitter le trop ouest. Bon montrer nous. Ok, nous ka wè jan farine moi, nous même en balle. Ok? Là, farine moi fait me sentir que li bien posé. Ok? Kounya ki sa pral fait? Ou même si ou gen oulette, ou capable prendre yon oulette, fait une farine. Ou même si ou gen oulette, ou capable prendre yon oulette pour couper farine. Mais étant donné que moi-même pas gen oulette, étant donné que je pas gen oulette,
ok? Eu abri minha massa, abro minha massa e ó, olha, gente, como que tá minha massa, ó. A minha massa tá linda, maravilhosa. E agora, eu não tenho como cortar minha massa se não é uma faca, né? Daí eu vou cortar a minha massa, vou cortando, tá? Eu vou tirar essa. Eu vou cortar minha massa, tá? Vou cortar assim. Nossa, tá um pouco grossa em cima. Vou cortar minha massa. Vou cortando, ma couper farine mwen. Si ou gen roulette, jan mwen di ou la, ou capable utiliser roulette tout. Si ou pa gen roulette tout, c'est haïtien nou ye. Nou toujou ap improviser. Ok? Ok, chéri mio? Ok. Comme nou ka wè la, ma couper. Ok. Ma couper. Eu tô cortando minha massa, tá? Ma couper farine mwen. Ok, chéri mio. Kounya ki sa nou pral fè? Se moment la nou pral bezwen forme nou yo. A nossas formas, tá? Eu vou pegar essa massa, ó. Olha como que tá. Eu vou pegar, ma pran li. Comme forme mwen yo pa tellement gros, pa tellement long, ok? Men ki jan nou pral fè li. Na pran pointe sa, na metel kon sa la, na bouché pointe sa, ti pointe sa. Pour si face n'a metan dans lan, pour si son liquide, pour li pas tomber, ok? Est-ce que nous é? Ó, é assim, ó, no roler. Não tem segredo aí. Ó, no roler, no roler, no roler, ok? Le m'rive là, qui ça m'a fait? Le m'rive là, m'a coupé farine moins parce que ça pas gros. Li pas gen longueur vrai. Moi couper farine moins. Ok, zami mignon? Meni. Ma fon l'autre pour nous encore. Ma prend farine moins. Vou pegar essa farinha, né? Essa massa. O que que eu vou fazer? Ó, vou começar aqui. Nessa ponta, ó. Eu vou fechar bem fechadinho. Vou deixar bem fechadinho. Por quê? Porque se o recheio que eu vou colocar dentro é um recheio líquido, o que que vai acontecer? Vai vazar. Aqui, ó. Vai vazar, né? Mesmo o recheio não vai ser líquido, eu tenho que fechar muito bem. Ó, eu tô enrolando ele, ó, assim, ó. Ó, enroladinho. Essa é a forma do canudinho no meu país, no Haiti. Assim, ó. Assim. Agora, o que que eu vou fazer? A minha forma é pequenininha, eu vou cortar minha farinha, minha massa, assim, ó. E eu vou colocar, ó, assim, ó. Eu vou colocar a ponta dentro da minha massa. Ó. Só pra vocês verem. Seulement pour nous kawé. Ok? Kounya mwen pral fon lot en créole. Ok, chéri mio? Mwen pran farine nan, j'm di nou an. Men farine mwen pran farine mwen. Ki sa map fè? Ma pran pointe fòm nan, mwen mette la. Ma bien bouché li. Pour si sobral metan dan la son liquide.
ok? Só pral mettre an dan la. S'il son liquide, li pap tombe, ta kou lè moun nan manje, li pap sal moun nan. Et puis, kounya ki so ap fè, wap roule yo, wali, roule, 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 ok, chéri myo? Meni. Mwen bien roule, meni. Ok, roule, roule. Kounya ki sa map fè, jom te di nou an, kom fòm mwen pa gwo, fòm nan pa, li pa long, mpa ka kite res farine sa, pou mal repase l sou li ankon, non, map koupe farine mwen, ok, e puis, meni, map mette point lan pa an dan. Ok, kounya mwen pral montre nou, koman mwen fri yo. Ou sezi, gen korne ki fri, gen moun ki fri korne, e gen moun ki pase l nan fou. Sou wap pase l nan fou, wap an i pran jaune je, wap bat, et puis wap pince jaune je a sou de, wap mette l nan fou a 300 degrés pendant 20 minutes. Se você quer colocar no forno, você pode pegar um ovo, uma gema de ovo, você pincela, e daí você coloca no forno 300 graus por 20 minutos. Mas eu não vou passar no forno, não. Eu vou fritar, tá bom? Eu vou fritar meus canudinhos. Ok, chéri meu, kom nou ka wè, la mwen genyen kornea. Mwen te di mwen tap fril, mwen pa fril. Mwen mette yo nan fou. Mwen pense jaune je e mwen mette yo nan fou. La nou genyen viande nan nou pral mette an dan li. E puis, mwen pral montre yo koman nap mette li. Nap pran yon korne, ok, nou e an dan li. Ok, e puis, nap mette viande an dan li avek ed. Yon ti couteau, nap bese viande nan fourre, viande nan dan. Ok, e puis, nou meton ti kras ankor. Nou bourre viande an dan avek menm ed couteau sa. Ok, chéri myo? Ok. Ok, nou ka wè? Nou pral fon deuxième ankor. Men konnen nou. Ok? Nou ka kite l pran koulor vle. Or, tan foua, se 280 degrés. Mwen te mette fouma 280 degrés pou kontrole l. Paske pam nan pat menm fin fè 10 minutes. Avèk ed couteau a. Ok? Avèk ed couteau a, map rentre viande nan an dan kornea. Avèk ed couteau. Ok? Kornem nan pat menm fè 10 minutes. Ou kontrole l de tan an tan. Ok? Kom ou ka wè. Mwen pral fin plen tout res yo. E puis, map montre rezultat. Ok, chéri myo, kom nou ka wè. Mwen sote. Mwen fin plen tout korne mwen yo. Kounya. Map dekore yo. Eske nou wè? Ou ka dekore l fason pa ou? Ou ka dekore l jon vle? Map pran yon ti kal persi. E puis, mwen dekore. Ok? Nou wè? Mwen dekore l avèk poivron vert. Et puis, poivron rouge. Ok, chéri myo? Ok? Kounya ma pran yon ti feuille persi. Et puis, mwen mette nan mi tan. Ouais? M'a fè sa nan tout korne mwen yo. Ok? Poivron vert. Poivron rouge. Et puis, persi mwen lave deja, ok? Se persi mwen mette nan frigide pou m fè manje. Persi mwen lave deja. Bien lave. Agora, meus amigos, meus amores, eu tô fazendo a decoração, tá? Eu peguei pimentão vermelho e pimentão verde. Ó. Pela decoração, pimentão vermelho
e um pedacinho de pimentão verde e uma folhinha de salsinha. Salsa. Ó. Salsa. Ó, pela minha decoração. Tá bom? Ó. Verde, vermelho e verde. Ok? Vert et rouge. Eh bien, ok, amis mieux, c'était toute cette vidéo, ça nous te pour. Au cas où comment lié. Mais j'espère que vous aimez cette vidéo. Bon Dieu.